KuseBarcelona ke apha kulandlu le ibulewe abantu abayi7 ngolwesihlanu. Aba bantu bebelapha ngaphakathi uyabona ngolwesihlanu bayazama bayazinjoyela kodwa kwangena ke abantu badimanda ifoni amva koko babadubula. Sinibona ke bazamile nochisa but ke akuchanga umnikazi wendlu uyathetha. Akudalanga belapha abantu bane3 weeks belapha. Besithi ke basuka ekhaya elisha xa umsebenzi wabo batransfere apha emall. So bafuna indawo lapha kufutshane for babe kufutshane emsebenzini. Apha kulanda. Ayifune apha lo-1 6 bafune ngapha ngaphakathi ekamera. No, ayithethanga kakuhle. Even ngoku ngeni nokutya andomelelanga tu. So umbono ombi oye walothusa endiqalayo udibana nawo. Izolo asivanga nto thina njengoba sihlala kwenye indlu ngaphaya. Siyothathwa ngomnye umfana kwabafana balapha esithi bona bebeye eShoprite beyothenga konento zabo kuthiwa ziflavor ndiyazi ke mna ke. Uthi bekwatraya kufowunela inkosikazi le yam ifowuni ayaphumela wayofika ke phaa endlini esithi kuyatsha apha endlini. Xa sifika apha endlini nyhani kuyatsha apha kukho umntu olele apha efront. Safowunela ke amapolisa akhawuleza afika amapolisa. Fika kwa amapolisa kangena ngaphakathi abona kukho i6 epha ngaphakathi nayo eswelekileyo. Ikhona ke intombazana ibilapha yiyo esifike seyilapha ngaphandle ikhala yabiza mcacisa ukuba yona ibikulaa kaMaritzburg ngexa kwenzeka yonke le nto. Abantu bafike apha bafike bathi mabasapha ifowuni. Luphela apho ulwazi endinalo bebecacisa kuba le nto mna ibiyenzeke ndingekho. Okay tata, ndicela undicacisele ke ufika kwakho ufike kukho lo mfana ulapha efront ne? Ewe. Ufike enjani? Isimo sakhe besinjani? Lo mfana ebengasashukumi lo qha eqhuma caba utshisiwe. So ebeseswelekile. So kanguqhubeleke ke ukuye phaa phakathi erumini? Andiqhubelekanga uya phaa phakathi erumini ndiye ndoyika ndaphuma ndamela apha ngaphandle ndalinda amapolisa. Njengoba tata usithi bebene3 weeks so bengarent apha kusenje bengayibhatali irent bengabantu abafikayo okanye bebese beyikhuphile yalo le 1.5 yabo yabathathu abo bawububazi aba bendibazi kuba abanye abangolothuke ngosizathu bakanti ngoku sebengabantu abayi11 abantu balapha. Oh okay. So bebe bangapha abantu apha endlini ngexesha yenzekayo le nto? Ngeli xesha yenzekayo le nto shuthi abantu abalapha endlini bebeyi9 ngoba i2 yile ibibheke eshop yafika nayo sekusenzeka le nto sekwenzeke le nto. So zikhona uthi ke ngoba baye bafike bazothatha ifowuni so barojiwe norojo? Batsho bathi barojiwe ifowuni. Tata ngokwemsebenzi sorry. Tata ngokomsebenzi besithi baphangela phi aba bantu mhlawumbe baphangela ntoni? Bebethi baphangelela i-insurance kanti mangu ifa ayibhizile qhayo mna ndigama liphumile bebethe baphangelela i-insurance. Nihleka ninjani nina ukuhlala apha? Sothukile even ngoku mna ndikabikho right. Ngonifikayo bendizomeleza nje uba mandizokroba apha kuba bendohlukene namapolisa phaa nge-past 2 ekuthathweni kwemizimba. Ngonithi thunga apha ya ndigqiba usuka apha uba ndizophinda ndikrobe. So andikabikho right. So tata busithi basuka eFlagstaff bonke? Batsho bathi bonke basuka eFlagstaff bese ngokomsebenzi. Tata ayiqali kwenzeka i-incident enjena apha eBetter Life. Andithi kwakho abafana babe bayi5 ababetshiswe phakathi kweAvanza ngoFebruary.
Ndiyayiva mna andiyazi kuba ixesha elininzi ndiba se-Eastern Cape. Le into niyithethayo ndiyive ngosekwenzekele into. Alright, siyabulela ke tata. Ngokwe-age tata mhlawumbi bangabantu abadala. Ndifuna uziva nje ukuthi ngabantu abadala naxa ebajonga. Bancinci abafana. Sebancinci. Noba ngabantwana bo-90 no-18 babakhona bo-89 ngaba bambalwa basebancinci bonke abafana. Awuboni community apha ngoku iyakuxelela mhlophe loo nto, maybe abana information, maybe bayoyika uza ngaphambili. So meaning ke ngumsebenzi wamapolisa into yobana ibe ngawo adila nalo mcimbi udibene nezi-shooting, adila nomcimbi odibene ne-crime. But in our side as a leaders, myself, ndiyatsho ukuthi all of us lento ayonto engena kamandi ukuthi into yobana kumane kusenzeka ezi incident, but unfortunately asinayo impendulo yayo. Abantu abadila nale process ngamapolisa ngawo kamele uze andinike mhlawumbi information ebetter nale thina siyifumanayo, because as bandisitsho ngondisithi le information ndiyifumene kwikhasi lethu lee-councillors ebusuku. Naw ke ngoku elaa xesha ngokandikwazi ukuza apha. Now as uba kukhona ngoku ndizayo ngokufumana i-call from kuni into yobana uba nizawuza apha into yobana nizojonga uba kwenzeka ntoni. So nezinye ke ii-incidents sometimes ndiyafumaneka, kwezinye ii-incidents sometimes ndingafumaneki. So meaning ke ilolo hlobo into ye-crime elapha. But ke ukuya direct kulo mbuzo ubuzayo, all of us siyi-community ndicinga uba sinxunguphele zezinto zenzekayo. And remember, as a councillor siba ne-public meeting apho we invite wonke umuntu. It's either stakeholders from the police side, it's either stakeholders from the community. So sihlangane kwindawo eyi-one. But into ozoyifumana xa kuthethwa ngomcimbi we-crime akukho umuntu ufuna uza ngaphambili athethe ngomcimbi we-crime. It's only the police just telling us in terms of the crime stats and everything. But akukho umuntu ukwazi uza ngaphambili. Maybe we don't have information. So that is why ndisithi ngumsebenzi wamapolisa to deal ne-issue edibene ne-crime. For instance, next week on Tuesday sizaba sine-public meeting. Njengoba simema wonke umuntu nani uba niyafuna ningakhona kula public meeting to ask ezi zinto kwi-community, to ask to the police, because we invite the police, we invite everyone. So nikwazi uzikhangelela nina le information, maybe nizawukwazi uyifumana. Mhlawumbi namapolisa azawukwazi uninika uba kahle kahle kwenzeka ntoni. Eziba ndisitsho ndisithi amapolisa ngexesha lawo xa kukho i-public meeting ayeza athethe ngento ye-crime. But unfortunately ezi incident zenzeka kube kungekho umuntu ukuloo ndawo ngelo xesha, then size thina xa sele kuthiwa kukho loo nto yenzekileyo.